Welcome back to my YouTube channel. Tuni nikho hin phat sot tah a pat a video sem dinga kana gel jing hijongle boina tamtah jeh in kana sem thei ji poi, hijongle tuni nikho hin hahsatah in, phat ong kanei sun in, hitia hi kahin sem got ahin. Ipi jeh a video kasem got ji ham, ipi dia video kasem ji ham ti hi themcha khat amasan kahin seidoh nom in. Kahin seinom pi pen chu ahi ahile, Pathen in hibanga hi eingailut uva, Pathen in eingailut jal uva, eipuina ho thu hi mi tamtah in Pathen in eingailut nau hi inam sung uva mi tamjo in ihethem thei pouvin, ijauvin, iheuvin, ikihetmosah uvin, ijauvin, ikijahmosah uvin. Hiche ho hi kagel jeh a le kapuna jin, hiche jeh a hi gelkhoh tah a tuni nikho a video kahin sem ding ahin. Israel te leiset a Pathen in angailut jal a, anam deilhen dinga ana lhen a, Egypt a kona Canaan gam chan ana puina, Bible a isim jiuvin. Hiche bang chet a chu tuni nikho a jong eiho Kuki Zo nam mite hi Pathen in tahsa le lhagao a kachate nahiuve tia Pathen in eipui u aloupi mama jengin mi tamtah in ihethei pouvin, Pathen in eipui nauva hin thil ahung lhung ding jong eihetsah uvin, chutengle igentheina diu, ihahsatna diu eikhohsah jeh uvin, thil jouse hi amun le phat toh in Pathen in eihetsah uvin eipui jing uve ti hi, tuni nikho a jong iseidoh nom u ahin. Hiche jeh a hi kahin sei ding pi pen hi ahi ahile, Pathen in eingailut jal uva imakho uva gal le tol hung lhung ding ho jong eina hetsah jing uvin, tun jong ichenkhompiu, thinglhang michanpiu, eihon ithinglhang michanpiu, amin jat chom chom a isah u, Songko ahilouva ahile, iti sei ding ham, jat chom chom a amin isei ho, Naga ho toh ihung kidou kit diu ho hi Pathen in eiseipeh sau ahin. Hiche chu Pathen amatah hunga asei ahipon, Pathen in ahin ngansi Lucifer, Pathen in avantilte amanchah jeh a, avantilte chu vantil theng hihen, vantil boh hijongle, Pathen in amanchah mo aumpoi ti jong hi tuni nikho a iseidoh nom uvin, mi tamtah in Pathen in Lucifer amangcha theipon, Pathen in Satan amangcha theipoi ti hin isei jiuvin. Hiche chu hinaisai lou ahin, Pathen in Lucifer jong adeile amanchah thei, vantil theng ho jong adeile amanchah thei ahin, Lucifer jong phat khat na chu vantil theng ana hi in, hinla Pathen adouva, Pathen thu angai talou jeh chun Pathen in vana konin ana nolha tan, hiche a pat a chu vantil thenglou ahitan, ama seh hilou adang dang vantil thenglou jong tamtah aumin ahi. Hijongle hiti ho jouse chu Pathen in ama sem ahi jeh chun adei phat phat le amanchah thei. Pathen chu thil jouse sema, thil jouse he le thil jouse bol thei ahi jeh chun, athilsem ho jouse aman adei dan dan a amanchah thei ahi ti pa hi tuni nikho a amasapen a ina het diuvin kaseidoh nomin ahi. Hijeh chun tuni nikhon jong Pathen in eingailut jeh uvin imakho uva igalmi hung um kit ding ho eiseipeh nom jeh uvin, Lucifer ahin mangcha in, Lucifer koma thupeh anei jin, Lucifer in ama noidou ho ahin sol in, hitichun Kaolengpa tia kihe lhagao gilou, thingbunga cheng, ama chun achesa ningkum 2024, September a date ni chet chu kaga ve man tapon, hiche ni a chun, hiche Kaolengpa chu thuphonga ahungin, Lucifer in eihin sol ahi. Lucifer chu koin thu apeh ham? Pathen chungnungpen Pathen chun thu apeh a, Lucifer a kona chu kei eihin sol a, ken kahung sei ahi ti chu, aseidoh chu cheng chu ahin. Hiche a aseina a chun thu tamtah aseiyin, athupi pen a iga het diu chu video jong in jouteng kan koi ding hin ana veu hitin, ga het thei chu tamtah aseijin, ga het thei pen chu ipi ham ti ahile, na galmi teu, galmi te, tutua galmi inei chu hi ahile, Meitei te ahin, Meitei te toh nahung kicham diu, amavang Naga te toh nahung kidou kit diu ahi ti hi aseidoh thucheng chu ahin ahi. Hiche chu ipi jeh a, Hoilai kona hiche ho chu ahin hetdoh ho ti hong aseiyin, Pathen in thu apeh a kona ahin ahung sei chu, ahin chu aha hetna chu ipi ham tia le kikhopna, ti chu thilha ho hi mun jouse a mihem kikhopna ahung jao thei ahiuvin, hiche ho a kona ahin hetdoh ho jong chu ahin sei be ahin. Hijeh a chu mi tamtah in GMFDI thilsoh ho akichai nung teng le nasei jiuvin, ahilouva ahile, thil akichai nung teng ahile, nahet dan uvin nasei jiuvin natiuvin. Hiche chu hilou hel, Pathen in thil jouse ahung lhun masanga jong eiseipeh u thil tamtah um ahin. Tun jong, inam pumpiu Pathen in asemphat ding thu ho jong eiseipeh tauvin. Atahsan lou mi tamtah in vang hethei pontin, Pathen in inam pumpiu hi ahin semphat ding ahi. Amavang tahsa a asemphat ding ahipon, lhagaova ahin semphat ding, lhagaova ahin semphat jou tenga ahile, lhagaova phatthei ihung chan teng uva ahile, tahsa jong phatthei ihung chan diu ahi. Tuni nikho hin mi tamtah hin, Pathen in eingailut nau hi, tahsa tah a, thil tamtah ahin bol a, ahin toh jeng ding ti tobang hin igel jiuvin. Chuchu hi naisai lou ahi, Pathen chu lhagao ahin. Pathen in tahsa jong atohmo ahipoi, ahivanga Pathen in ilungthim pau hi adei ahin. Ilungthim u ama itahsan uva, ama i um diu bou hi Pathen in adei ahin. Tuni nikho hin, mi tamtah in nam kangailui itiuvin, nam ngailu dihtah chun Pathen angailut masat ding angai ti hi kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun nam ngailu ho jouse, nam lamkai hihen, hou lamkai hihen, mipi hihen, koi hijongleu hen, nam kangailui itiuva ahile, nam sepai hihen lang hijongle, nam kangailui itiuva ahile, amasapen a Pathen ingailut masat diu ahi. Pathen ingailut masat uva, Pathen ngailutna eihon jong ihet lou uva ahile, nam chu itin ngailu jongleu hen, inam ngailut u chu, iti sei ding ham, aphachom lou ding ahilouva ahile, Pathen deilouna lam a nam ingailut khah joh diu ahi ti pa hi seidoh nom uvin ahi. Hijeh chun tuni nikho a kahin sei nom pen tah chu ipi ham itile, inam pumpiuvin Pathen in eingailut nauva, alhagaova eihung vil uva eikou nau hi tahsan u hitin hileu hen, thil jouse hi ahina bangin um inte ti hi tuni nikho a hi kahin seidoh nom ahin. Hijeh chun tun jong Pathen in eihetsah ma bang uvin, lhagao gilou kaolengpa ahin sol a, thil ho eihung hetsah ma bang uva chun, gal hi ahung um tan, tun jong chamna thu ahilouva le phat chomkhat na dinga kihou chamna thu aume ti ho jong akija in, hijongle hiche chu chamna dihtah vang hipontin, gal hi hung um thotho ding ahi, ipi jeh a hiche gal chu um ding ham? Pathen in eingailut jeh u ahi ti hi seidoh nom uvin ahi. Ajeh chu Bible isim a hijongle, Pathen in anam lhen Israel te chu athu angailou uva, Pathen thu anit lou teng uva le, ipi soh ji ham ati ahile, akom avel uva cheng, achenkhompiu nam mi ho chu Pathen in atildoh jin, gal in abolsah jin ahi ti chu Bible a mun tamtah a kimun ahi. Hiche chu Pathen in amihem ho chu avetda jeh a abol ham? Hinaisai lou hin, angailut jeh a chu, o, kamite hin kei eihin hetdoh thei uva, keima kom ahin bel theina diu tia hi Pathen in gal jong asempeh ji e ti chu mudoh thei ahin ahi. Hijeh chun tuni nikhon jong Pathen in eivetda jeh uva gal aumsah got ham? Hinaisai lou ahi. Pathen in eingailut jeh uva chu, tun jong Pathen in eikou nau, Pathen kouna, lhagaova ihung vil nau hi itahsan lou jeh uvin, gentheina nasatah ihin to diu ahi. Hiche chu Pathen in gal ikom uva umte ihin tildoh peh uva, gal a ihung genthei teng uva ahile, o, Pathen kom ihin bel diu ahi. Pathen kom ihin bel theina diuva chu Pathen in ilung u kihei theina dinga gal eisempeh jiu joh ahi ti hi tuni nikhon iseidoh nom uvin ahi. Hiche jeh chun kanam mipite ho, ilungthim in gelsoh kei u hite, Pathen kouna o hi najah a, jamo nakisah a, nahe nasasa hemo nakisah a ahile, nikho khat tengle tahsa a vangset keu hilouva, lhagaova jong tonsotna gentheina nachunga chu ding ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun tahsa le lhagaova iphatchom theina diuvin, Pathen ngailutna gel u hitin, Pathen kouna o jao hitin, ama koma, ama bel dingin kigo hite ti hi tuni nikho a kaseidoh nompi pen ahin, amasatah a hi eihon tahsa thu ngen igel jiuvin, SA mu ding, state mu masat ding, gam mu masat ding, chuteng Pathen hou ding ti hi nam lamkai ahilouva ahile, hou lamkai ahilouva ahile, social organization lamkai ahilouva ahile, nam kangailui ti hon jong igel u chu chuchu ahi jin. Mi tamtah in asei jin, gal kon ding ahi, gal sat ding ahi, gal sat louva Pathen in iti eikithopi ding ham ti hi isei jiuvin ahi. Tuni nikho a kaseidoh nom chu, henge gal chu sat lou ding tina ahipoi. Angaikhoh dungjuiya sat ding ahi. Ahivang amasatah a Pathen bel masat ding, Pathen a um masat ding, gal sat ding nahi a, gal kon ding nahi jongle, Pathen toh nakon khom teng ahile jona um ding ahi. Amavang nangma nakisona, nameithal nasona, nameichang nasona, ahilou nang nakisona, mi tam le lhom nasona, nagal kona ahile, jona nachan naisai lou ding ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun mi tamtah in jong asei jin, tahsan na hi ana tohbei a thisa ahi. Natong louva iti tao seh seh a gal jo ding nati uve ti hi, mi tamtah in asei ji e. Hiche chu hilou ahi. Amasatah a Pathen hou ding, Pathen kom bel ding, taona man ding, Pathen toh ikinai jing teng ahile, ibol itoh jouse chu Pathen toh itoh khom teng ahile, jona ima jouse jona um e ti hi isei nom in ahi. Amavang Pathen toh tongkhom masa louva, gal nakona, ahiloule na natoh a thil nabol a le, jona um naisai lou ding ahi ti hi. Lolhinna nei jongle chun alolhinna chu kanna um lou ding, panna bei hiding ahi ti kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun mi tamtah in natoh bei a, tahsan bei a natoh thisa iti uve. Tuni nikho a natoh chu ipi ham? Tuni nikho a inatoh diu chu ipi ham? Gal iga kon uva gal isat diu chu anatoh ham? Henge chuchu tahsa a ibol diu chu ahi nai. Hijongle, amasatah a hiche ho jouse masanga itoh diu ibol diu chu, Pathen kom ibel uva, Pathen kouna o ijah uva, Pathen in ipi eibolsah nom ham ti pa chu igel uva, hiche chu itoh masat teng ule, adang tahsa a ho jouse chu secondary ahin. Hiche ho chu bol lou ding tina ahipoi, angaikhoh dungjuiya bol ding ahi. Ahivanga amasa a Pathen kouna pa chu san masat ding, Pathen in ipi bol in ati ham ti pa chu ibol masat teng ahile, a secondary adang ho jouse chu anung ajui thotho ding ti hi kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun tuni nikhon mi tamtah in nam lamkai hihen, inampiu, Pathen tahsan ahilouva ahile, nam ngailu kahi ti ho jouse in, bol masat ding bol masa louvin, bol nukhah ding joh hi ibol jiuvin ahi. Hijeh chun tuni nikho a igel u chu ipi ham, lamkai ho ahin, nungjui ho ahin, gam mu masat ding. Ahilouva ahile, zalen, ahilouva ahile, SA mu masat ding. Hiche teng le thil ho jouse Pathen hou ding ti hi igel jiu. Chuchu hi naisai lou ahi. Pathen in gam jong eipeh thotho diu ahi. Ahivanga chu, hiche masanga ibol diu chu ipi ham, amasan ama gam le chonphatna hol masauvin tia Bible a kisun bangin. Ka video masan jong kasei tan, hiche banga chu amasatah a hi Pathen kom ibel uva, Pathen a i um teng uva ahile, adang jouse hi hung um thotho ding, gam jong eipeh thotho diu ahi. Amavang gam eipeh masang uva Pathen in lhagao va eisuhtoh masat diu, lhagao va eisuhtoh chai teng ule vang, tahsa a jong vang ichan diu, gam ho imu diu ahi. Hiche masa louva chu tahsa a ilolhin masat got uva le hithei naisai lou ding ahi ti tuni nikho in kaseidoh nom in ahi. Sopite ho, hijeh chun amasatah in Pathen kom bel masau hitin, Pathen in eikou nau hi sang masau hitin, Pathen in bol uvin ati pa hi bol masau hite. Chuti henlang hile imakho hi lolhinna um ding ahi. Ajeh chu Pathen thupeh nit kal a Pathen kipana ding aumpon, Pathen thupeh nit louva, Pathen kipana ding mol masa louva, Pathen lunglhaina ding hol masa louva, nangma lunggel gel a, nangma lung ngaito to a chu hiche Pathen lungdei hinte nati a, nachon a ahile, hithei naisai lou ding ahi. Tuni nikho a i Christian hin dan u, Pathen ihou dan u jong hi vetna ahile, eima lunggel gel a, o hiche Pathen in, Pathen lunglhai nante, Pathen dei hi nante tia, eiman igel mana chu Pathen dei hi dinga igel uva, Pathen ihou pau hi dihlou ahi. Pathen chun ipi adei a, ipi bol dinga eidei ham ti pa hi, aneipa, ihou ding pa chu doh masat ding, ama kipuisah angai e, ti pa hi kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun tuni nikho in Pathen lhagao vin ihung vil uva, bol ding toh ding eiseipeh ho hi jui u hitin, tahsan u hitin hile hen. Gam hihen lang, ipi hijongle, idel ho jouse lolhinna imu diu ahi ti pa hi tuni nikho a chomcha kahin sei hintin, lunggil tah in ana ngai u hitin video jong, Lhagao gilou Kaoleng pan, video, athuseina video chu kahin koi ding ahin, asaovin 1 hour lang ahin, hoitah in achaina chan ana ngai u hitin, comment hoilou, ahilouva ahile, jat jat, ngaida thei thei ding, ti ho hi comment a vang bol pou hitin, ilung u gel u hitin, lunglut tah in ngai u hitin, dih isah louva ahijongle, ase sei pou hitin, dih isah lou nau chu, ihetchet lou nau chu, ahin comment u hitin, comment a donbut thei um a jong hin donbut ing kating, ahilouva, ihet be nom um ahijongle, contact a phone a kihou thei hijongle kihou u hitin. Amavang, thucheng ngeilou kitamsetna, ahilou kisapsetna ti ho vang hi, comment a hin koi lou diuvin, ngai ding ho jouse kahin tem uvin, Pathen in eikou nau hi, hoitah in ana ngaito u hitin, chuteng le imakho uva hung lhung ding thil eiseipeh ho jong tamtah aumin, hiti ho jong chu video a hung um ding ahin ana ngaikhom u hite ti hi, tuni nikho a hi kahin seidoh hintin, phat chomcha kahin seina hichan chu hintin, aban hi video kasei banga chun, kahin koi ding hin chu achaina chan ana ngai u hite ti chu kahin sei e, kakipah e. Mipi het dinga lom ho chu kanga tauve. Mipi ho ahethem lou lai tamin. Hijeh a chu kahin sei ding. Mipi ho hethem lou lai tamin hijeh a chu kahin hilchen ding ahi ti chu. Ken jong kasei nom a kasei jong hilou. Akisei sonpi hijeh a chu kahung sei ahi. Kija nam? Keiman kasei nom a kahung sei jong ahipoi. Ikiseipi. Seison dinga thu ikipe ahi a chu kahung sei bou ve ti chu. Chuchu hethem lou lai dimset nom jeh uva chu chulai kahung ahi. Kei jong kahung nom a hung jong kahipoi. Hung kisol hijeh a chu kahung ahi. Kahung nom a hung kahipoi ti e. Ihung kisol ahi. Koin nasol ham? Vantil gilou lingpen pan. Ama pat a chu Pathen in apeh. Ama phone a chu keipeh. Lamkai ho chunga thu kasei chai tokah thuphon umlou ding ahi. Kasei chai chai le thuphon um ding ahi. Chi hi nana ngalal lou diu. Kasei chai, kakisei chai ahile thuphon um thotho ding ahi. Kija nam o. Thuphon a kisei jouse doh theilou ho jouse. Lamkai lang hon kei in doh uva. Ken abon a kasei lhahpi kit ahi. Kiven ti dan. Na gamsung um a bana ahung bui ti dan ho abon a kasei chelpi ahitai. Na namsung uva mi ijat in na namsung u asuhboi got ham ti khatcha nahet lou, ahivanga Pathen bou in ahet. Na Pathen uvin kahuhdoh teitei ding nahi ti jeh a chu nanghon hiche vantil gilou ho bou nati uva, nati uva ahile nachung uva thilse kalhungsah thei u ahi. Dem jong nadem lou diu. Natahsan lou uva ahile thipchet a naum diu. GMFDI ten thilha thusei nasei nangaipeh uve, nati uva ahile, nachung uva thilse kanbol diu ahi keiho mama. Hiche nakihet lou uva ahile, tu mama jong kabol thei ahi. Chai thu kahung sei ji ho hi, lengdang ho, thilha leng ho, lunghang jiuva, gu ahin sujah jiuva, ineng bol jiu ahi. Hichu nang nacham a hung lei lou jeh a chu na. Na nom a na hung ham, na cham a na hung ham, iti na hung ji ham? I hung kisol um ji jeh a chu ka hung ji e, kei jong ka cham a ka hung le, sot a ka thi ding tapoi. Kihet khen thei lou nau chu, thil a thusei, na pom uvin na la uve tin. Ale chi ha noa ka no hon vang a chu kinodoh thei talou chu. Nangho suboi dinga ka cham a hung kai poi. Na gamsung u, na namsung uva thilsoh ho, Pakai in akamchang tah a sei nom lou ho, ahoi lou, angai lou ho chu, vantil gilou ho kam a bou aseisah ji ahi ti. Hiche laitah chu i boinau ahi. Thilha thusei iti uva, i dem uva, i jah dau chu, hiche chu ahi ta asei chu. Keini jong ka nop deh hon lou ahi. Nang teni evangelist teni dem a na dem uva. Tuni a kipat adem dem chu, adem kiti le tua thilha thusei na tahsan uve ti ti chu. Agu a na seiset jong le ka bolchah diu nahi. Thu ka sei chai chai le evangelist teni jong, na lenggam kichai dei te ati hon a. Tua jong hi lengdong ho suboi ding um ahi. Leng thum gate mai in aum uve. I suboi ding vang ahung lut thei pouve. Ipi jeh a nahung lut lou ham kati le vantil aum e ti uva. Vana kahung pan diu ham tia. Vana chu ipi bol jong leu ken abona chu kasuhmang thei hia, abol thei kit lou diu hia. Chujeh a chu lamkai ho, Pathen deilhensah ho, kikou khom a, thuguh ho chu kisei. Mipi ho a dinga thuphon hia, aguh a mipi ho lah a seithei hilou ho chu asung langa lamkai ho toh kihou ahi. Thuphon chu hung um thotho ding ahi. Chujeh a chu nangho jong nahetthem u ngai ahi. Hetthem lou dimset nom u ahi. Ahile tua thuphon um ji khu. Pathen in akakam a kavil nahi tia, o, eivil nau khu. Mi tampin Satan ahi atiu khu. Nangho thil ho chu niti nagel uvam? Ipi ahi nati uvam nanghon? Pathen katiu. Koi Pathen? Vana um. Ipi koi Pathen ahi nati uvam? Nangho Pathen. Koi ho Pathen nati? Nangho. Keiho Pathen. Amen. Nangho Pathen ati chu. Nakichat mong na. Nakichat mong mong uva. Thuphon um phat le jong keiho kakisel jiu e. Iti dan a Satan ahi namo ati thei jing uvam? Pathen hou nahi lou ham? Keiho jong ama teni tobanga kakichat leiset chungin aum tapoi. Evangelist pa khut a mei um banga hi leiset chunga ama hi amasapen ahi. Pathen Lhagao thuphon in promotion apeh a, lamkai ho chunga phatthei bohsa thil khat an peh chu ilung u dong kei chu na. Hiche chu asei, hitabanga mei hat hi aumpoi ati. Evangelist nu chu ahile, a-o kajah meimei u jongle, kaum thei lou jing u ahi. Pasal oi sah jiu ahi. Aum jeh a chu kasei. Hethem lou nai dimset nom jeh uva chu. Hiche Pathen in amahon manchah dan hi ahethem lou aum jeh a kahung hilchen ahi ti chu a. Kanop a hung kai poi. Nangma nop hile nahung na dem? Nangho dou pen, nangho dou pen a kapan chu ipi ti kahung lut thei ding ham? Tua hi ipi ti dan a nahung thei tam le, chubang a nadou uva. Vantil gilou in, chulai hi, chulai mun a hi, kathupeh jouse hi na kasei ding, hiche hi kei a kon jong hilou. Amaho Pathen a kon ahi tia. Hijeh chun. Vantil gilou len penpen pa hi. Ama chu insol e. Lucifer pa insol e. Athem thei lou, Adam a taitom ho toh nahon ipi relation nanei uvem? Adam ho kho tamjo kau ngen he. Na nam sung uva hi kau ijat mong mong hitam? 50% ahitai. Chuchu nanghon Pathen mi kahi nati uva, akau ho jong pulpit chunga thu nasei jiu. Kajahcha e. Hung ngam, hung ngam talou he. Ajeh chu hung u le, hiche kau sileng pa khun kau kahi ahet ding ahi ti jeh a chu. Hiche hung ngam talou he tamjo. Nanghon kau chu ipi ti Pathen mi kasuhsah kit diu ham nati uva. Kau chu kau hita chu, thisan a beh hita hia. Kau chu akilah son theina atam e. Lupkhom toh chila kona. Aman chil ati hi mi atum phat u le mi sunga lut teng le chil phun u kai intin khohelouvin lum ve tau. Hiche vai hon mu khu chil tabang a imu vang uva keiho kathisan u ahi tiu ve. Hiche khu nale hei a, achil phun khu nakhut a nathih jongle thisan ahi jeh a chu nakilah thei ahi ti. HIV ho tabang a na. Hia chu khohelou a chil phun kai a lut peh na khu mo pho lou ding. Ile hei jongle thi thei kit e tiu ve. Hichu amaho kilah sonna chu sei. Kau ahi kihet nailou jong tama tam e. Ahivang amaho chu kau ahi. Atam te, nangho Lamka sunga. Nang la thilha lah a ipi pen nahi o? Kau. Leng. Ipi lang ham nang mopohna? Gal, gal toh kisai. Thilha lah a lah, kau lah a lah, leiset chung pumpi a dinga meithal hou pen kahi. Meithal hou pen. Gal lang toh kisai a lamkai na. Achu gal toh kisai lang ho chu, thupi a nang nahung kisol dan hi chu ana. Ken thilha lah a lah a kaja pen chu Siva bou ahi. Adang kaja poi. Ka u pa jong kaja lou, kakichat lou. Ama jong kakoma hung tao ji. Amaho chu nalai a hung ngam uvem? Miho khun a Siva kou pura ho ve ati uva. Hung ji uvam, itiham kicha uvam? Hung ngam talou piu. Pathen thupeh dungjuia kham dan ta chu. Chunia pat a chu chat hung chat thei nailou piu. Chule ti hi, chana na eng u sem ka nam lamkai ho ka kitoh diu. Ho tha cho ka kitoh diu na eng u sia. Keiho nam mite hi ka kilungkhat diu, ka kitoh diu hi, chule ho na eng u sia. Kahung se le eng se jiuva, lengte hung jiuva, hung suhboi jiu kala. Nang nahung teng le. Khatvei ni kisana jong chu leng khat toh ka kinah hon a. Ka keng atan boh chu. Ka lengpa koma ka kithum kit a. Inpi hi leng kahung thei lou ding. Aloi dang ho, leng dang ho, a eng se uvin laiya hung ji teng le lunghang uvin, ama hi attack abol kit, ama ho lam ho kina kit jiu. Hia chu ka keng jong itan boh piu ahi ti chu. Na nam lamkai ho jong Pathen abel jeh uva vantil ho jong aven u hite. Amen. Hallelujah. Pathen abel jeh uva na lamkai ho jong hi vantil in aven u ahitai ti chu. Masanga tou ho atheng jeh uva ka dahdoh ngam talou e. Ka masanga tou ho atheng jeh uvin dah jong ka dahdoh ngam tapoi. Nangho, nangol val uva, dem di dem lou di, nahet khen thei lou. Keija keiho nung pan kaha lou e. Iti lampanga pan nalah u pen chu nasei am? Mi kasuhboi u. Koi ho tabang nasuhboi jiu? Ipi dinga nasuhboi u? Natahsan louna diu ham? Natahsan lou ho nasuhboi u? Ipi jeh ham? Dem kit a dem uva. Thuphon ho vel dem kit a dem uva. Tijou a kei kahung lut a pat a hi dem kit a dem kit u le kalunghang uva. Pan kalah u e. Nakipah dih lou ham adem ho chu? Lou thu kahung sei jou a pat a hi adem hi mi tam chu. Nang teni helou le chun jong. Chujeh chu hiche thilha thusei nati bou ati jeh uva chu kei hung kalunghang uva. Lengdang ho toh kahi tina na jing uva, chujeh chu. Chulai mun hung jong hi beilou hi le he. Kah la la a vantil ho um le. Gate kikhah dih dih a hung lut ham ham kahi. Ahahsat dan dan chu. Pathen in nasol chu la, hilou. Kati lou le tin hung lut thei ding. Lut thei ding. Pan kan lah diu ahi. Kahung kihou diu ahi. Kahung kihou diu ahi. I bazar mun ho, i munpi ding ho va, malai didi a chu, nichang tabanga bazar sunga ho accident thisi um ahilou le, thil phalou bol ding um ahi tiu chu, Tuibong bazar la. Hiche chu, akholai a vaipopa hung jeh a chu, hiche chu thilse lhung ding chu kabol thei talou diu ahi ti. Ipu pau lou tou ahi. Aning langa hung toudoh le pha ding ahi a. Kipa um behseh, khut ana beng ute. Na namu dou pen, na galmite sanga pan hala jo pen pa chulai kahung thei hi me. Ha. Ipi nati? Na namu dou pen? Na namu dou pen, na galmite sanga dou jo pen pa chulai kahung ahi. Na galmi ho sanga na dou u chu kei kahin, na dou pen pau chu tua chulai a kahung ahi ti chu. Gal langa mo pa chu pan hala la chu. Pathen a hian ko lop kamu ta. Na ne a khau chu la. Pathen in apan hen tamtam chu Satan ho hina. Khuti lou hi popo le hitin kihali ponte. Akihen tam, akihen tam lou, amon akam uva kisei jeh a het lou chu. Koi ham ataona manga, koi evangelist pastor, thil ho akihen tai ta sei di mu vong. Kun kimu thei dam kati. Amon akisei tin le kihe he chu. Hijong hi chu. Pastor ho, evangelist lang ho jong atheng vang chun aum uvin, Pathen lhagao mi kahi nati uva, na thisan u chu lhagao se hi kit, akao thin, thi be kit. Chipi chu pulpit a thu nasei kit jiu. Ka number angai nom dem? Chulai sei sese chu achung uva thilse hung lhung dinga mo kapoh ahi. Hadem ademna. Lungdong dong um uve. Chil ho jong i lungdon leu dan u. Chulai mun hadem a hin demse ho chu achunga tha kanei ati. Ichan gei mipin hetna pha, mipi ho het dinga lom ipi ipi um am chu kicheh tan. Hin hetsah in lang. Nahet ding u chu vantil kilou Pathen in vantil gilou manchah, vantil gilou chun kei manchah ahi. Chuchu hetkhen theilou dimset um jeh uva chu, hetkhen theina ding uva chu kasei ahi. Keima kamchang tah a. Evangelist teni asei chim hana ahile natahsan kit lou. Hijeh chun keima kamchang a kahung sei. Aphai, aphai. Akichih sel jing e. Mihing, eiho ikiseipi son phat le, eihon isei phat le, ikitahsan to theilou jeh a chu, keiman kakamchang tah a chu kahung hilchen ahi ti chu. Na Pathen uvin vantil gilou ahin manchah, vantil gilou chun kei in sol ahi ti chu. Hichun ahethem lou nam jeh uva chu, evangelist tenin asei le natahsan lou diu, natahsan theilou jeh uva chu, kakamchang tah a keiman kahung seipeh nahi uve ti ahi. Evangelist teni chunga thilpha bol. Ama teni loi tahtah banga gel ho jong. Agu a ama teni suse dinga panla tame. Jani ngel ngel a jong chu um ahi, kahe ken. Mipi kisuhkhomna meeting aneina uva jong evangelist teni jong ahet kha mi hi mong mong. Mi sia chi. Adem a pang hi agu a. Ama teni het louva. Ama teni thuguh ho jouse chu mipi ho lhanga seipeh. Chujeh a chu tahsan thei nei pouve kati hi chu. Na kitah hih ve. Ei kikhol phat u angai. Thil phatah bol a ikinei vang uva chu, asung langa thilpha lungthim ikan lou pau chu ahet mama u ahi. Kisuhkhanna ding. Khat akivop khom a, akipa khom a, tao khom ding hi deilou. Hichu Satan lungput ahin, amaho jong hichu kadei u ahi, tina ahivang ama hi aloi ho lah a hung kimangcha hung kisol ahi a chu, aloi dang hon adou kit u ahi, ama hi. Adan a kidang hin, hiche photchetna jong tampi um in na, jou lang le phat namna le seinau tin. Hitia hi kituh dildil a, katou khom uva, katao khom u hi, nangmo hina chu, nadeilou, nathuh lal jiu chu na. Mipi ho, taona ho, kajah ji phat u le, nala sah ho kajah ji phat u le, Thangting mol lang pi a kaum ji phat nung kajah ji. Hallelujah. Ina ti ji am? Kati kihot ji in tin. Khu kahe ji poi kei didi. Dam langa si ho jong kisel jiu ahi. Hallelujah. Hiche chun muthim asem ho. Muthim sem ho dinga lhagao mei kiti e. Thangting mol in khat beh beh chu hung kal deu chun kalhuh ding ahi a. Khatvei samsao pa hung kal tou a. Kami teu khat. Ama mi vantil in aumpi jeh a chu na. Keiho kakichat u chu, ama chu hilou a vantil chu kakichat u chu. Hallelujah. Chuchu ahung kal tou a hi. Kei chu achung penpen a kum hian na. Ahile kei chu ima kabol lou chu ahung lamang chu kahet lou. Ahile kachapang ho akom lah vel a kaumpi ho chun, samsao pa hung e atia. Chuchu chu, aman chu. Taona man, mul, kem langa taona man pet e asei. Chapang khat hi kicha behseh a. Kile lha thi e. Asamsao pa akichat dan, vantil hon alhonpi chu na, kakicha ve ti chu. Pathen thangvah in um hen o. Thangtingmol la dih dinga ho, kei hi alen pen kei hi a. Tisa chu ahung phat le keihon jong ka feel thei u chu, ka het thei u chu. Evangelist teni titi hung hon le, aha di dan dan chu. Kei jong kichom mang in kati. Ka um lou. Ti chu he, aloupi dan. Abang loi in, vantil aumpi e ti jong khu, ajo jo asei u bou e ti jong na um uve. Ti chu, keiho, thilha ho maman photchetna kanei uve. Imat ji ho vantil kamu e ti ho kha dem chu. Mi imat u phat le chunglang avet ji uva, vantil ho kamu e ti jong khu. Ato ka luan ho kin e tung ka group khat nang chu. Ajo jo sei uva, hil uva, seisah e tiu. Thilha kamai jeh u ahi. Amon amu thei u ahi. Namu thei uvam? Kimu thei deh ta, nanghon ipi ti namu thei diu ham, keiho thilha mama kamu thei u chu ne. Nangho chu thilha dan dan a. Akisong kei, akiletsah kei. Chi chu le na, hilchetna hi chu. No, thilha dan dan a ti namu thei diu ham. Ti chu ipi ti mong mong a evangelist teni chun athilha thusei ding jouse chu aseipeh a, ken kahin sei ding dan dan a. Ti chu chu na namu nangol uve kati chu. Tua hi la vantil ijat nei umpiu ham? Tua. Ijat namu thei am? Ken nga kamu e. Amen. Lai mun a nga um ahi. Thuphon thilha nga mun, mun nga nga mun kasan kampi tauve nati e. Kamasanga ho toh ibol tha hile atam e. Kamasanga lamkai ho, anga ho puma isim tha le vang atam e ti. Chuchu lamkai ho jong kitoh tah a pan alah uva, nangho jong kitoh tah a pan nalah jing uva ahile Pathen in nana mu ahin dop sang ding. Tua hi nangho, nakitu jong nakitu nailou, namin nailou. Namin tokah sea chu nana mu chu kidom sang theilou ding chu. Adem atam lai chan a chu um theilou ding. Chuchu adem ho chu, adem ho chu adem louna ding uva keiho nang pan kalah diu ahi. Ajeh chu ken, kei chu thilha gei hi a, nangho kituna ding chu kadeilou hi a, ahivanga iseipeh mi um jeh a chu kabol lou theilou ahi. Kijana nung langa. Adem ho lah a jong na kahin toh ding, pan kahin lah ding. Nana mu kituna dinga hi keihon jong pan kahin lah diu ahi tin. Nakitu mo hi keima hina chu kadeipeh nu ahin. Hijongle kachunga thupeh khat aum jeh a chu kabol lou theilou ahi ti chu. Nathum jing u tua central government langa nathum jing ho jong hi nailam eite namuna ding u. Chi dinga chu. Chi namuna ding uva chu taona nahat uva ahile namu diu ahi. Chulai kataonau hi chan geiya Pathen in asana, chan geiya natoh am, kanampi uva dinga. Kathuh lou pen u vang chu nataonau hi ana. Na taonau chu hijing hia ka thuh lou pen u chu. Na mu ol chacha hung kisutup ta hila. Nidang a chu chop deh hia tua hi. Tua hi ol chacha. Tua hi ol chacha na hung kitu. Hiche jong chu Pathen a kona hi a, na khat na. Amen. Ani na chu ahile, keiho het dan ahi ti vang hi. Na galmi teu toh na hung kicham vah diu. Na galmi teu toh na hung kicham diu. Naga te nan do diu ahi. Chuvang chun hung kui lhung thotho ding ahi tu hin hijongle. Chuho hi kei jong miho meeting lah a ka um ji jeh a chu. Kan ja a kan sei e. Ka thu het ho, ka thu ja ho, ka ja ja kan sei e ti. Hiche dinga chu lamkai ho ichan a kigut ngai ham, taona ichan a pan ala ngai u ham ti jeh a chu asung langa gu a kihoupi ji e. Koimacha do jong, koimacha do thu sei di jong kahi dih poi. Thupeh dungjuia chu kan sei ji e. Tabang thuboi ho chu, um thei ding ho chu, het theina diuva taona hile, ipi ti kigot ding ham ti chu lamkai ho sung langa kiseipi ji ahi ti chu. Het lou di kiti jongle, nanghon nahet nom teitei u. Na thuduh thei dan dan. Che, che. Na thuduh thei ve te. Koima douna kasei jong ahipoi. Athu aum pa chu. Ikingansena banga kaseipeh nai ve ti chu. Nangho a dinga thuphon Pathen a kona direct a ahi a. Lamkai ho sese amaho bou chu agu ahi. Eivanga thuphon chu len jo ahi. Poimo jo nangho a dinga na. Chenam. Nangho jouse a dinga, na nam pumpi uva dinga chu thuphon um ahi. Thuguh ho hi na lamkai ho a ding ahi. Thuphon chu alen jo ahin, poimo jo ahi. Hiche jo chu, ha het nai het got diu tina ahi. Tua jong hi mipi lah a kaosi thu kan sei le akiman khau me. Chuho vang chu le het ngai poi na. Ken ken ka het le pha jing e. Lamkai ho jong Pathen thupeh phatecha ngai uva, nisih hi hi jongle. Hung jing u hi pha hi. Ajeh chu taona kiman louva, Pathen anit louva hile, Pathen in avantil asolpeh ho jong chu kila mang thei. Keiho kalungdonna pen chu kaosena tam dan u hi. Tua bang loi chilai a lhagao bu in avop kiti ho jong ho, akaosi ho mama kipet tui jiu chu bang loi ho. Tijat hi tam che che chu. Tulai hi akithang pen chu Mongphung ahi. Mongphung a jung khu keiho a dinga thisan ahi. Ahung kikhai lha ho jong khu keiho a dinga kaosi sam ahi. Hiche Mongphung a dinga khu kaosi la mo mo ngong kasip uve te. Mongphung hi thing lou ahi. Eipipi hile. Hiche Mongphung ho jong chu athing hi e ti chu keima mi mong mong a chu kasei lou ding ahi na. Thupi dungjuia chu kasei hi chu. Chaya Mongphung a jong khu thilha ho tam ahi na. Chuchu aum u chu keiho kakipah u chu. Um hen katiu chu. Ahung kipulu phat leng keiho kakigalto jiu chu. Mongphung te toh na. Chijeh chu kakamchang mong mong a kahin sei. Mongphung gao ho chu dei hih uvin e ti chu kati lou na. Athing mong mong ajung khu kati hi chu kati. Ajung khu nangho mit a chu thing hi a keiho a dinga chu thisan ahi. Pahcha la da a dinga jong pahcha khat khu keiho kahiuve. Ipi pah pen ham? Lotus khu. Lotus. Nangho pah. Keiho gamsunga lhagao lama kahaldoh theilou nau kaboina diuva hi koi hon najahpi uvam? Nam suboi nam dem a koi hapan am? Mihem nati na ham? Atam e. Lamkai lang ho jong tam a. Lamkai lah a jong kau atam e. Langa to bai thing na ba. Tuna to bai thing na ba. Lamkai katina chu thingnoi mi chu hilou a na, adang lamkai lang ho dang. Thingnoi mi katina jong chu, alamkai ho chu kaum hi a, achapang ho chu um a, ahivang a, alamkai ho chu ahilou phot dan na. Vang a lamkai dang ho chu asuboi thei chu tam e. Ipi kabol le na thu nalpen uva. Ipi chu kabol le na jahda pen ma, ipi chu kabol le kanam u kakitoh diu ham nahon nan vet nai. Hah nasah pen u ipi ham? Na taona man a. Na taona man u chu anina hi a, akhatna chu thuphon um phat le na. Thuphon jong khu jou asei natiu, Satan ahi natiu va. Ahung phat le hin ve leu chun. Kaosi ho mit in kimu thei ve ta. Adam ho chu kaosi ngen ngen hi a. Na tahsan lou va hile, Thangting mol in hung kal uvin lang hung ve tang. Jing ve ta. Thuphon um phat le na. Jing ti chu. Chulai mun hi am? Thangting. Thangting mol. Oh. Ipi dinga jing ji ham? Jan phat le nangho, nai mut suh phat le light na tha jing tabang a khu vana. Keiho ka kichat phat le ka tha jiu chu keiho light tabang a. Ka control chu. Taona na man hi hahsa kasa uvin. Hiche sanga ahah pen chu thuphon um phat le hah kasa pen uve ti chu. Thangting mol a hung ve leu chun nahet thei diu ahi. Jing ding, meibul kai khum ding. Chuche ipi jeh ham tile, nangho na imut teng ule, light ho na kitha ji bang uva ho keiho jong ka kichat teng ule, ka tha mit jiu ahi ti. Ka suh jing jiu ahi ti ahi. Chuchu jou ahipoi tina proof ahi. Atahsan lou dimset um nalai jiu va chu. Keima kamchang a kahin sei. Thuphon in athupi ho khu nangho a dinga poimo ngen ahi a. Ken ka thupi ho hi na kiven na ding u. Keiho thuguh ho jouse kahin sei lhah ahitai. Tujan le leng ho toh ka kinah kit diu ahitai. Leng dang ho toh. Ipi jeh a na kinah diu? Tua ka thusei ho jouse hi abona thuguh ngen hita hi a. Keiho a dinga chu alen pen tah chu ka thusei ho hi. Chuchu ba konung ba adei ding ham. Tujan le ka kibolchah kit diu ahitai. Kei vanin hung pangin katin amaho khut a hung pang diu ahi. Ka hung kinah u chu ahung bui ahile, gu kan johsah ding. Ka hung seidoh ho hi, keiho dinga thuguh ahitan, ka loi dang hon ama ji, achu jan teng le, keiho ka hung kinah kit diu ahitai ti. Atahsan nailou ho dinga chu, GMFDI muna tabanga Lhagao Theng mun umna leiset chunga umpoi. Leiset chunga thil ho jouse kigom khom henlang hijongle, koima chan chulai mun hi athuh jou poi. Leiset pumpia thil adang, thil ahon jong GMFDI hi ahet soh kei uve. Leiset chunga chulai mun Lhagao Theng in aumpina tabang hi mun dang khatcha umpoi ti ahi. Thilha jouse kithokhom jongle alona ji kahepouve. Alona ji kahet lou diu ahi. Kakichatpi nu ahi ti ahi. Chuchu atahsan lou ho na dinga chu tahsanna thei khat ahi. Athuh lou jiu. Hiche jeh a, hiche thilsoh ho jeh a chu atahsan lou ho dinga photchen thei ahitai ti chu. Moreh langa jong evangelist teni tabanga um go pasal khat le numei khat um hana. Jani mama a chu thilse kalhunsah uve. Kana suhbui jou lou uve. Themkhat bou kivat hi kasuhbui channa ding uva hi. Agari chena hona hi ajipa hi kalungvaisah u na. Kalungvaisah uvin tin neile. Mun nal lah khat a hi kol a chu khel adih chelet hon chu. Khel aman hon lou. Ajeh chu ama teni chu evangelist teni, chule evangelist teni hi Lhagao Theng a bou pan alah hon chu na. Ama teni chu doi a bol hon chu. Abang loi chu mi thisan alah ji hon a khao a akong akhi ji na. Chukhu Moreh langa mi hon jong atahsan u chu. Tijeh chu Moreh lang u khu mitheng atam poi. Min nailou ti di. Ajeh chu amaho atahsan u lhom nalai na. Kangpokpi, Saikul, Sugnu lang ho jong Pathen in mi ahah lou jeh uva Pathen in aumpi lou u ahi. Nangho Lamka sung mama, nangho chilang side ho hi Pathen in pan alah jeh a chu imacha vang chu kasuhbui thei nailou u ahi. Chulai a doi bol teni chu sum ahao ahao kanei te. Chujong chu kiven theina ding khat ahi. Chulai a evangelist teni tabanga bol gu umchan tho gu jong um uvin chuchu Pathen a kona tahtah helou, thanop jeh le doi lah a chom chom mangcha kigong ahiuvin. Chujong chu nahet uva nakiche theina diuva kahin hetsah nahiuve ti. Thu katom sei be ahile, thina dinga kahin kihol ding. Ajeh chu Kaleng te ho hung kun be be uvin ahile. Pathen in na ngansia. Pathen in na ngansia. Mipi ho het dinga poimo chacha. Pathen na ngansena banga chu poimo ho chacha bou na hetsah ding. Tua tunia ka thusei ho jouse hi ahilou lou langa na la lou diu. Asei sese chu ka hetchet ding kan bolsah ding. Ajeh chu kei kat uma kahung sei jong hilou intin. Kitom sasa, lunghang sasa kahung sei ji chu. Ajeh chu thupi ahi jeh a chu. Ahile, tua ka thusei ho kisan hin dem a hin sei se ho chu achung uva nangho mama mo nahung kipoh diu ahi. Chu ka jo ka sei lou ahi. Kei a dinga jong hah tho chu. Keiho kimanchah dan, thilha ho kimanchah dan, thuguh tampi kan seidoh hi. Kei a dinga jong nom lou. Ka thilha dang ho a dinga jong nom lou chu. Thuguh ngen hita tua ka thusei ho hi. Tua ka sei jouse hin sei sese chu nangho mama mo na kipoh diu ahi. Chu ka seisa ahi. Na kihet diu ahi jing e. Ana kihet cheu te. Keiho, ka kigotnau, thilha ho kigotna, ka thuguh ho tampi kahung seidoh ahitan. Ka loi ho jong lunghang uva mama jing u, kei jong anom a hung kai pon hahsa tah a, thupi ikinei jeh a, nomlou sasa kahung seipeh nahiuvin. Hiche chungchon a, hiche hin dem nam uva le, nom nasah lou diu ahi ti chu. Nangma hon mo na kipoh diu ahi ti ahi. Kan hetchet diu ahi ti chu. Asei sese. Ikichih theina diuva na. Totnomna jong neilou ding ahi. Tua jong hi ka tha jouse ka kiti nei tai. Ajeh chu ka potdoh le ka kibolchah peipei diu tai hijeh chun. Ka tha jouse ka kitin dan ahi tua hi. Ahahsat dan dan ahi. Khatvei nia, nang tengin nahet lhon ta chu. An tahsan thotho diu ham, ahethem lou ho. Ahethem lou ho jong an hethem thotho diu. Evangelist teni koma ngaidam ahung kithum diu ahi. Taona mun GMFDI mun jong ahung tao ti mi hung tam ti ta. Nahung ket talou diu ahi. Hiche dinga chu mun khat a, alen deu khat. Pathen thilgon ahile. Alen deu khat lamkai lang hon hin ngaito nauvinte. Tua numei khat, GMFDI a hung jing numei khat hi ajipa dinga ihung som ji. Nga chu kau intin. Kalungdong kei hi. Iti dan a GMFDI a chia Kaolem pa hung kichenpi got ham kati te. Thil hon hi ve ta chu tang te ni. Hung kikhom ji chu. Lhagao a kicheng ding a, kau le kau. Chu jong chu thuguh len pen tah khat ahi. Chulai mun a jong hi tam vang tam lou chu na. Ahung phah u le na taonau amaho nang aman ji tho hian a. Hivang a athuh jou ji lou piu chu lhagao in. Tua jong hi anung lang Ahe. Koi nai vam nung langa ho. Kan het chat ding ahi ti bou chu. Hiche chu eiho kichih thei ding diu a na. An sei hi a. Numei. Khangthah ham. Ahan tam. Chuvang chu ahile. Mihem nahina jal uva chu seiset chu nabol tei diu ahi a. Chuvang chu kangaidam thei. Adang ho vang chu ngaidam ponge. Seiset ho chu khoh kasa beh ahi. Adamna pa ahi. Nadam uva ahile, nakingaidam pouvinte. Pan kalah chet chet ding ahi ken. Koima chan ikham thei ponte chuvang a chu. Chuchan chu hetante, kei a ding. Kasei cheh cheh phat le, nabon uvin taona mang leu chun noptah a kapotdoh ding.